Innorluuteqaraluarluni bowlertoqarsinnaavoq. Taama oqartoqartariaqarpoq Nuummi ippiarsunnersut isiginnaarlugit. Qiimmassaataavoq eqaarsaataallunilu. Arsaarsuaq miloriutereeraangakku talitit niutillugu sumiittarpat? Naluara aatsaat misilernarakku oqimaappasunnermik misileqqaarpara kisianni qanoq issanersoq ingerlatissanerara kisianni ajunngilaq iluaqaaq. Kisianni malunnartarpoq oqimaalaaqqariarlugu ingerlattut imaattuaraanni ajorneq ajorpoq. Aatsaat misilernarakku. Ilinnut ilanngutinngajattaarpa? Assut qanoq innerpoq. Kisianni aallaqqaammut isumaqarpunga iluamilluunniit nakkartissanngikkiga siullermik misileqqaarnermik illuatungaani saangajakku. Taava aatsaat imaattornermi iluarsi. Sunarpiaq ajoqutigigakku? Qiteqqanni ajoquteqalernikuugama naalungiarsuullunga, inunngorsimagaluarpugama ajoquteqarnanga, taava qiteqqanni ajoquteqalersimavunga peqqutigalugu sapaatip akunneri marluunngikkuni ataaseq uninngasussaasimagalugit napparsimavimmi Tasiilami inunngorama. Taava inunngorninni uninngasussaasimagalugama ukiakkut. Uninngalaaqaartussaasimagaluarlugu sapaatip akunneri ataaseq imaluunniit marluk. Taava uninngasimannginnatta oqorsarneqarpiarnanga iluamik qimussikkut aallarsimagami anaanagami. Oqorsarneqarnera pissutigalugu napparsimalernermi qiteqqanni aallarniussimagami. Taava 13-inik ukioqarlunga maani aatsaat paasivaanga upperisinnaanngikkaluarami nakorsaq. Silappaarissusaa pillugu siullermik. Una arsaarisaarsuaq tassa taama taasariaqarunarpoq. Miloriunniarlugu oqimaalaartuugami arlaatigut malugisarpiuk qitiluutit? Ajorinngilaq kisianni oqimaalaaraluarpoq iluariinnarpara aamma. Maannartornikuuvoq aamma triathlontimi. Imatut miloriussereeraangavit talitit niutillu sumiitittarpigit? Qangattangajattarpungaluunniit immaqa. Nuanningaarmat massakkulluunniit kiagunnerma aamma massakkut qanoq oqassallunga naluara. Taamatut aanaartoreerluni arlaatigut timi aalatillugu. Una pinnguaat qanoq igaajuk? Iluaqaaq aamma timikkut malunnaataaqaaq soorlu oqiliallalliarluni pigami. Imaat iluarissuusugut imaat naak artorsartaraluarsuaq imaat ukuninnga imaattuni arsaaqqanik kuuliarsuarnik. Eqqorialeraangavit arlaat umertarpiuk? Naamiararneq tassa iginnartarpara. Eqqoriaqarneq tassami neriuutigiinnartarpara arlaat upissallugu. Naggammeerpit? Naa, naamiunarpoq. Malugisinnaavara nuannarigaat. Nuannaaqaaq misilitartik. Aamma qilanaarami ullaarlu oqarfigigatsigit. Qilanaartorujuugamik misiliissallutik. Ilannguit soorlu innarluuteqaraluarlutik. Taamaaliorsinnaanera sumut tassa iluaqutaassaaq? Ilaanni iluaqutigissaqaaq, qiimmallaatigivaat aamma. Soorlu aamma uninngaannarnerminngaanniit timit aalanissaat pingaartittorujussuugamik. Toraajorpasippat? Paasinngilaq. Toraajorpasippat? Uku imaat, qanormaa, ungalui iluaqutigalugit immaqa ungaloqanngikkaluarunik eqquerpiarsimassanngikkaluarpoq. Uku iluaqutaapput ungaluusannguit pittorlunneranni. Qanoq ippa makkua inissat aamma tattoqinnalaarmat maani periarfissaq eqqarsaatigissagaanni ikiorluartariaqarunarpoq? Suu, ilaanni ikiugassaapput aamma issiaviit amigalaarput. Tamarmik issiarusuttaramik sivisuumik nikorfasinnaannginnamik amerlanerusut. Sivisulaamik nikorfasinnaannginnamik. Sutigut ikiugassaanerupput maisiortillugu? Ingerlannissaa arsaq tigullugu. Paanit tungaanut eqisimaartariaqarpoq. Periarnissaanut. Periarneratigut nalaani illit qanoq iliortarpit? Tassa oqarfigisarpakka assut assut. Taava imaat sukkanerulaamik ingerlanerussap ilai erinittaataramikkit apuunnissaa taakku arriittarneq, periartarneq. Illit ilanngutigiinneq ajorpaatit? Naa, taliarpua kisianni ilai oqimaannermut. Naliiarnalaaqaaq atortorinnerugaluaruni immaqa ajunnginnerusassagaluarpoq uagutsinnut. Suut atortut? Soorlu tamakkua imaat. Ajaperfissannguanik, ingerlassutissannguanik taakkua paanit tungaanut. Atortoqaaq ila eqqissimaaqattaarlugit naliiarnartorujuuvoq ingerlasoq ualasuut nerinnattoq artornartoq. Naggataatigut soorluuna avaarnanngilaq tamanna. Assut avaarunanngilaq nuannareqaaq. Taamatut periarfissaqalernerat soorlu timiminnut aalatillutit. Qanoq illit eqqarsartarpit pisortatut? Tassami ullut tamaviisa tamaani eqaarsaartarput. Katerisimaarlutik qamani eqaarsaartarfimmi. Taava sapaatip akunnera ataasiakkaarlugu aalajangertarput illoqarfimmi sumukassanersoq, soorlu pulaartarput suliffeqarfinnut. Taava aatsaavissuaq misilippaat, nammineq kissaatiginikuugamiuk bowlertarfik. Takusinnaavugut tassa iluatsittorujussuit qiimmallutik. Tassa taamatut Ippiarsuup sammisaqartitsisinnaanera soorlu tassa iluatsikkiartuaartoq. Suu, suu. Aamma atuisut amerlakkiartorput. Kisianni una bowlingertarfik eqqarsaatigalugu soorlu sapaatip akunnera allortarlugu angutiinnaat, utoqqaat illuat pilutalu suleqatigiillugu angutiinnaat bowleriartarput. Massakkut aamma arnat kissaatigipput kvindegruppeliornissartik. Tassa bowleriartarniarlutik. Ja. Soorlu aasiit immikkoorniat akuuttut. Asukkia. Immaqa angutiinnaq eqqarsaatigalugu ilaa maani sammisaqartitsivimmi ilaannikkut uninngasarami angutit. Taava misiliinnarlugu mandegruppe, tassami angutinni, tassami gruppeliornikuuvugut. Tassa ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu taamatut. Tassami imatut timimik aalatsissinnaanera innarluuteqaraluarlutik, soorlu bowlingikkaluarlutik aamma. Taanna ilaa aamma siunissami periarfissaassaaq. Ja, ajoraluartumik imaattoq. Sungiusaasoq fysioterapeuteqartussaagaluaratta. Kisianni ajoraluartumik. Pissarsinngitsoorpusi. Ja. Pissarserusukkaluarpusi taamaattut. Assut, assut. Malunnarpoq, tassami amigaarami. Tassami aamma tassani bowlertarfimmiimmata malunnarpoq soorlu arlaatigut soorlu siunnersortilaanissaa arlaatigut pisariaqartoq. Ja, kisianni una siulliugami ilaa. Makkua sulisoqat pikkorissorujussuupput. Maani ulluinnarni sulisut. Sammisaqartitsivimmi. Tamaanga uteqqimmata takuigit bowlereerlutik ilai kiaguttorujussuit ilai illalaartuinnaat. Naamik tusarpara ajoraluartumik ataatsimigiarama immaqa ulloq taanna. Ilaanngitsoorpunga. Kisianni misilittagaqarluarunarput. Taamatut. Assigiinngitsut. Nammineq imaattortarpaat. Planlægger. Qanoq oqassuunga. Piareersartarpaat. Ja. Paulereernerup kingorna kaffi tiilu. Kingorlanneerunanngivipput aatsaannguaq malittarisagut. Suna. Ja. Ipilerpunga ikungagunneqqivilerpunga. Aappi. Aamma. Isuani. Isuatungaani. Tamarmik. Grazie. Iskaffilerpusi.